Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт! Бүгүҥҥү биһиги кэпсиир дьоруойбут Семен Николаевич Андросов баай ас тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын салайааччыта буолар. Кинилэр бу күннэргэ бу тэрилтэлэрин 10 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри сылдьаллар. Ол иһин бу бэлиэ түгэннэринэн салайааччыларын кытта кэпсэппиппититтэн эһиэхэ кэпсээри, ипсээри бэлэмнэннибит. Билиҥҥи кэмҥэ дьон доруобуйатын сыал-сорук оҥостон көрүнэрэ, аһыыр аһылыгын сөптөөхтүк талымастаан аһыыра бириэмэ ирдэбилэ буолла. Бу туһунан араас ыарыы да элбээбититтэн, салгыммыт да сатараабытыттан киһи аймах толкуйдуура үксээтэ. Кэнэҕэски ыччаттарбыт олохторо хайдах салаллыан, кинилэргэ төрүөт гына бүгүҥҥү көлүөнэ тугу хаалларыан туһунан толкуй оҕолорбут инникилэрэ сырдык буоларыгар санааны түмэр, сөптөөх быһаарыныыны ылыналларыгар саҕахтары арыйар наадалааҕа билиннэ. Дьэ, онон улууспутугар биир оннук ыллыктаах санаалаах тыа хаһаайыстыбатынан утумнаан дьарыктанар салайааччынан үөһээ этиллибитин курдук Семен Николаевич Андросов аатын ааттыахпытын баҕарабыт. Баай ас тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива быйыл 10 сылын бэлиэтиир диэтибит. 10 сыл устата дьэ биир хайысханан кинилэр утумнаахтык дьарыктанан үтүө түмүктэрдээх буоллулар. Кинилэр үлэлэрэ биһиги харахпыт ортотугар буола турар, ол курдук күннээҕи аспытын биһиги баай астартан уонна өссө манна эбэн эттэхпитинэ Таатта СХПК-ттан эмиэ ылан атыылаһан аһыыбыт. Баай аска төннүннэхпинэ кини Баайаҕаҕа маҕаһыыннаах, Ытык Күөлгэ маҕаһыыннаах, онно дьэ араас сибиэһэй үрүҥ астары эттэн оҥоһуллубут бородууксуйаларын биһиги хамаҕатык атыылаһаммыт доруобуйабытын тупсарынабыт, олох күннээҕи саамай наадалаах астарбыт буолла, онон биһиги бу тэрилтэҕэ махтанарбыт олох күнтэн күн эбиллэн иһэр, муҥура суох диэхпитин наада. Дьэ, онон бу тэрилтэ үлэтэ хайдах салаллан испитин билсээри Уолбанан, Баайаҕанан айаннаатым. Семен Николаевичтыын кэпсэттим. Уолбаҕа арыы собуотугар ыалдьыттаатыбыт. Баайаҕаҕа тиийэн үрүҥ аһы астыыр собуокка тыас эт оҥорор сыахха сырыттыбыт. Маны таһынан Уус Тааттаҕа, Хара Алдаҥҥа уонна Кулаадаҕа баар объектарын туһунан Семен Николаевич кэпсээтэ. Онтон Семен Николаевиһы бэйэтин туһунан этэр буоллаха, кини эдэркээн сааһыттан тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрэн баран, аспирантураны бүтэрэн, экономист үөрэҕин ылан, наар бу эдэр эрдэҕиттэн Таатта СХПК-тыгар үлэлээн, Таатта улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар үлэлээн, онтон Баайаҕаҕа төрөөбүт сиригэр тиийэн эмиэ үлэлээн, бастаан бэкээринэ аһан нэһилиэнньэни килиэбинэн хааччыйан баран, онтон устунан Байаҕантай диэн потребительскай кооператив тэринэн, саха ынахтарынан дьарыктанан баран, дьэ, бу 10 сыллааҕыта Баай ас диэн тэрилтэни тэрийэр. Кини билиҥҥи туругунан бу тэрилтэҕэ 44 үлэһиттээх эбит. Үлэһиттэрэ бука бары эдэрдэр, 30 саастарыгар эрэ дылы идэлээх эмиэ тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрбит оҕолор. Онон үрүҥ ас технологтара, эт ас технологтара, онуоха кинилэргэ наставниктарынан үлэлии сылдьар бу кооператив аҕаланыаҕыттан үлэлээбит Сидорова Марфа Афанасьевна, Данилов Анатолий Андреевич курдук бэриниилээх үлэһиттэр баар буоланнар үлэлэрэ олох күнтэн күн тэтимирэн испитэ бу 10 сыл историяларыгар көстөр. Ол курдук сылтан сыл аайы Семен Николаевич тэрилтэтин кэҥэтэн-хаҥатан испит, бастаан Баайаҕа эрэ собуоттаах буоллаҕына, билигин этиллибитин курдук Уолбаҕа собуоттаах, Уус Тааттаҕа собуот үлэлиир, Хара Алдаҥҥа үлэлиир уонна Кулаадаҕа сыах үлэлиир диэн кэпсээтэ. Бу 44 үлэһиттэрэ бары эдэрдэрэ даҕаны Салайааччыны кэрэхсэтэр диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу салайааччыбыт Семен Николаевич Андросов бэйэтин төрөөбүт улууһун ыччаттарын эдэр оҕолору үлэлэтэ сылдьара, төрүт үгэскэ үөрэтэрэ, сиргэ чугаһатара бу барыта улахан суолталаах диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Хамнастара дьэ хайдах эбитий диэн ыйыталаһан көрбүккэ, 35 тыһыынчаны ортотунан ылаллар эбит уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн көрүллэр бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир буоланнар, үөрэхтэрин бүтэрэн үлэлиир буоланнар, кинилэр өссө эбии хаччылаахтар. Маны таһынан бу тэрилтэ үлэһиттэрин барытын күнүскү эбиэттэрин босхо аһатар эбит уонна өссө ый аайы үстүү тыһыынча суумалаах эбии аһылыгынан бу оҥорбут аһылыгынан хааччыйар эбит. Онон мин саныахпар эдэр үлэһиттэргэ сүрдээх үчүгэй кыһамньылаах салайааччы уонна бу ботуччу хамнастаах, хамнастаан үлэлиир условияларын тэрийэн үлэлэтэр биир холобурга сылдьар салайааччы буолуон сөп. Сөп итирдик кэпсээн тураммыт, холобура, эт астарыгар киирдэхпитинэ дьэ тугу астыыгытый диэн ыйытыыга уопсайынан бородууксуйаларын 80 бырыһыанын арыыны, ынах арыытын астыыбыт диэн эттэ. Уонна эккэ киирдэххэ, аҥардас халбаһыыны түөрт араас суордун оҥорор буолбуттар. Ол гынан баран төһө атыыга барарый диэн боппуруоска Семен Николаевич билиҥҥи кэмҥэ дьон чэпчэки сыаналаах суойалаах халбаһыыны ордук ордорон атыылаһаллар диир. Кинилэр оҥорор бородууксуйалара буоллаҕына, дьиҥнээх бу айылҕаттан бэриллибит натуральнай ас, ол иһин сыаната арыычча ыарахан. Ону билиҥҥи туругунан Семен Николаевич бэлиэтии көрөрүнэн дьон өйдөнөн эрэллэр диир. Тоҕо диэтэххэ, ол суойалаах, чэпчэки сыаналаах халбаһыыны ылан сиэн бараммыт, чахчыта даҕаны доруобуйабытыгар хайдах дьайыа биллибэтин дьон бары өйдөөн эрэллэр диэн, онон төһө да сыаналаах буолбутун иһин, бу бэйэбит оҥорор халбаһыыбытын, полуфабрикат тиэптиэллэрбитин, кэтилиэттэрбитин, эриллибит эти, онтон даҕаны атын арааһынай астары оҥороллорун дьоннор кэнники кэмҥэ хамаҕатык ылан ылар буолан эрэллэр диэн кэпсээтэ. Онтон бородууксуйаны батарыы хайдаҕый диэҥҥэ ити собуоттарынан оҥоһуллубут астарын нэһилиэнньэҕэ атыыһыттар кэлэннэр ылаллар эбит уонна эппитим курдук Баайаҕанан, Ытык Күөлүнэн уонна куоракка аҕыйах точкаларынан атыылыыллар эбит. Ол гынан баран инники былааннарыгар Бэстээххэ, Аллараа Бэстээххэ анал бу баайас маҕаһыынын арыйаары сылдьабыт диэн эмиэ үлэтин биир ситиһиитин үөрэ-көтө үллэһиннэ. Онон бу тоҕо Аллараа Бэстээҕи таллыҥ диэххэ оттон биллэрин курдук манан суол киинэ, түөрт улуус айанныыр суола-ииһэ, онон итиннэ табыгастаах диэн бу былааҥҥа киирэн туох сотору маҕаһыын аһыллыахтаах эбит. Онон биһиги бу кэпсиир тэрилтэбит күнтэн күн, сылтан сыл аайы сайдан испитэ бу кэпсээн даҕаны быһыытынан ити көстөн кэллэ уонна дьон даҕаны махталынан бэйэбит харахпыт далыгар үлэлии сылдьар буоланнар барытын көрө-истэ сылдьар буоламмыт биһиги бу тэрилтэ үлэтин уонна салайааччытын Семен Николаевич Андросовы олус сөҕө-махтайа көрөбүт уонна кини сүрдээх кыһамньылаах, үтүө майгылаах салайааччы буоларын эмиэ билэбит. Онон биһиги бу бүгүҥҥү биэриигэ бу баайас тэрилтэ үлэһиттэрин, салайааччыларын 10 сыллаах үбүлүөйдэринэн кэрэ-бэлиэ түгэннэринэн эҕэрдэлиибит уонна кинилэр кэскиллээх үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабыт.